Don. Ha? Mula tengok gantang potang lay. Bapun na po, ini unyan, tangan lang na. Bilang. Perawa wak solang petala ba, ambil orang punyo. Tak, punya orang. Punya bu ya, cari kayu untuk beli perahu petang nak. Tapi yang kamu beli perahu yang. Yo kayu tu depan rumah lah, ya ada betul lah sab. Penjual kayu lah pak lu. Jual kayu lu. Sudah jual kayu, lain kau dah dapat soki kau, awak tomil lu kan beli perahu lah. Mula kyo. Apa yang kini lu Jual kayu lah. Kata hari pagi ke? Mula. Mula. Mana beri tadi awak ibu nak? Yo. Beri. Mana lah beri tadi? Buang Beri. Onde abe kalian gilo imbo gaya risau dan nengok kalian gama. Bapantun lah mayari lo ah. Ya, betul apa lo? Baladang kito mari baladang. Kotakkan padi dalam parike. Iya. Sianglah padi dengan tajak. Basamo-samo kito bagoyang dengan lagu jasonyo monde ditintiang dengan lagu abangkan bayi. Rasanya. Iya. Sambilan bulan dikandung monde karo jogen kamari indah tabale jasonyo monde indah ado iyo raso maupe data bale jaso monde indah la ado raso maupe jasonyo monde nasi sabijo dibagi dua ambokan babaki oke monde ambo dah ingin jadi anak duroko ambokan babaki oke monde ambo dah ingin jadi anak duroko sayang anak sepanjang lapang dolan sayang monde iyo sepanjang jalan iko nyampang bisu sonangnya badan jaso monde janganlah dilupakan iko nyampang bisu sonangnya badan jaso monde janganlah dilupakan dari pagi monde bakarojo ananan kete di bangku juo janganlah sampai awak jadi duroko sansaro iduilah di buenyo jangan sampai awak jadi duroko sansaro iduilah di buenyo nyampang awak jadi orang kayo tolong monde dia balanjo kodi konang iyo jasonyo apa dimakan anak tak kiro juo kodi konang iyo jasonyo apa dimakan anak tak kiro juo Poi pagi balik doke potang malam hari monde iola domam makan gaji kaladang urang untuk mencari nangka dimakan makan gaji kaladang urang untuk mencari nangka dimakan